Khublei chibun. Nga kynmoo ha ka liang ka yong nga, u batai di kajat ki constituency ka yong nga. Nga sñiaw hei 15 tylli ki snem ki development da rah ki jait ki jait. Tang paidbah na beiñ nga toh i jait pa i jait i. Ym jooh u yaroh. Lada kreh da ka surok long ki toh i khih yong u nong ki. Lada e da ka scheme la toh ong ki toh u yoh hi da pynjop i u nong ki. Lada kat u leh toh i bun sien i ym jooh u yoh ka jingyaroh. Hynrei teiñ teiñ kwah u yaroh u paidbah i, neibhah i man rap yaroh phi i ram ngait paroh i kreh. Hynrei mem jooh khie la mem tang yong i ka family ko i compete phi kini company ko nabar. Wat u chiap chi churia la rah ka dkhar waroh na ka thaiñ yong i. Mem jooh khie tæ waroh. Ym jooh em ko klam wa em kam kini ko wa yow em bor pynkreh pynkhih company he im ka jait bru ka wi ne. Ym jooh em kam itæ. Ong ki bru ba than em kini ki dhar ba mut ki waroh jait yong i. Katæ toh ko jooh klam ki. Kynmoo phi nga ong i phi. Hynrei i kam leader yong phi, i kam i jam jooh phi. Chim iwa klam ki lok, wa klam ki kynthai, klam khynnah, klam khynroo. Ymtoh wa klam khnang ki pli, chim i toh wa bakla ki kula. Nong pa jngai ki. Sah system. Yow ti em i ka full confidence wa u jop lem dam i, u wan biang hei bor. Yow pyndep ya ka won ka kam ka sah teng khnang wa ki khon ki yong iwa chong katai ka thaiñ, yow lait ki u yam, yow lait ki u sukiat. Kam jooh man hi por u da dep. Kani toh i kam ki leader ko pa jngai. Le ya phai ha ka chong kreh tyrchi. Ka chnong ko Miu Mure, ka chnong ko em burom ko jooh ksoh i ka record ha ka constituency yong phi. Kam jong ka phareng, Khliehtyrshi is the trump card during election. Ka jingsakhiat. Dan bun phi Khliehtyrshi leh man trump card phi. Mem ko jooh khie waroh toh wa man ka jingtylli, wa em ka jingtylli man ki trump card. Lada em phi 100 vote, lada em phi 200 vote, lada em phi 1000 vote leh, phi khang ka bor phi, neibhah em phi one voice, ha ka one vote phi decide phi, khamtam ka por election. Tæ neitæ daw, khut ki paidbah yong ka constituency yong phi toh, you are the trump card. Nga kynmoo, mynchwa heipor da man MLA u Maroi. Nga jooh yoo ka wan man discipline kani ka chnong. Ym jooh em i chem u ma RC Laloo. Lai ini ki tu ki san rngut de ini ka chnong. Ym jooh em. Lada muri bila nga ti boi tæ. Nga u khana ya phi, mar yong nga nga chong kam tu, u bom, u chong u pynrem ni nga. Hanei phi wa ka man bi ki discipline soldier yong ini ka chnong yong phi. Waroh itu yoo, man bi sit ko tough, ko yai ne. Em bi ka jingchaniah i leader yong phi. Tæ ka rukom tæ nga e ka jingyaroh i phi, kam ong phareng, very good, please keep it up. Sñiawbha em ka jingtylli, yow poi iwa mut phi. Iwa ni wa thrang nud phi. Iwa wa dang kwah phi. Lada khana u MLA phi ni, lada khana u rangbah chong phi, ap do ne por wa chong phi, da bun ri kam da le u MLA. Hana i kam ki tre yung wan, sñiaw i dang bun wa sah ban u da ble le. Tæ kat wa kam tæ, khut wi ksok ti lang bis chisien, u MLA u maya yong phi, yow pyndep i ki wong ni kam u sah teng. I wong ye do, yow pai da nga. Nga ong phi nga mrem nga u tam ku do hani le chong da wan. Ham tension ki constituency yong nga. Rap tension ni toh hini toh i khan khynnah bi boi, ye jan palat phi. Neibhah sñiawbha ya cha. Kam ju man ni, u dat phi chimu yow phi ar tylli ki sim. Dai tæ dur long ki. Wei wan i wan wa ka chong Khliehtyrshi wan ka changa jan, ym jooh wan bi tylli na ka miet yong nga. Pan phi san la me san la ar e yo. Lada ym yoh bu kwai la bati e yo. La ym yoh bati ka cha e yo. Lada ym yoh ji kular la jan, haw mi bi na kamra rakhai waroh phi, mem pyrshang si phi. Tæ kat wa kam tæ hynrei, sñiaw iwa kani ka chnong, ymtoh du MLA yong phi wa sñiaw khait tre chnong ka, nga la mano, kaw tre chnong maya yong phi. I wan i wan i jingemkam, kynmoo ini u dep, da khie u si. Le mynta kani um yong phi hani. Ka jingsakhiat ong ma mui, ymtoh pynroh. E du ko ki direction. Ong ki ma Khliehtyrshi ym yoh ko. Neibhah em ko old scheme. Ong kyrïa waroh yong ki Jaintia pyndep ya Khliehtyrshi. Lam pyndep ya kani ham pu khana, ham pu wan yoh cha kamra yong nga. Le si dep. Ka wi toh yong mi Myntdu, da hap ka partly urban area. Kata la ka jooh hi. Hynrei waroh i leh jia kamtu, wa burom i ya ka chnong ka yong phi. Wa burom i, wa maya i. Ym yoh u su kylliang dei won i won i ka vote ksiar yong phi, su kylliang i dei jingemkam yong phi. Neibhah sñiawthooh i, ym ye u leh kut tryung, ym ye u yarap kut khlieh. Hynrei pyrchang u MLA u pait i won i won, ha wi toh wa ka common interest. Ka problem face i kam ki nongmihkhmat wa toh boon sien ko kwah personal bai. Adi ka tæ u pan ma waroh, ymtoh ka suk. Wa chukurim chutang leh, ym ye u e kamwa kwah ki khon. I leh mih u ya piah ka yung ya piah ka sem, wa ka bei wa pa. Wa leh ka duk, wa leh ka chah. Mari u biang waroh jait ym du ya ma chukurim leh. Hynrei ha ka jingduna, chibet yoh ka um, du khiew, yoh khiew du ja, yoh ja du doh. Yoh i bam i dih, ym yoh pla sur khon, mih ya piah, mih ya pret. Mih ka um ya chah, poi chu piah ka yung ka sem. Tæ katwa kamtæ, ka jingkyrpad ka yong nga phi kam ka chnong Phuloni waroh kawi. Sñiawbha em ti lang sien u MLA yong phi. Yow ti wei won i won. Yow emkam phi, yow pyndep phi ha kani ka term ko daw wan. Neibhah katkam ka intelligence report ko da yoh i, na poi yong ka SB wing. Ka report hadooh ni ka si khlem artyn, u NPP wan ko single majority, ha kani ka 23 ko daw wan. Tæ heini wa dep em ka major coalition government, katni yow leh. Pyrkhat da phi ki paidbah, da yoh synchar samen. Wa ju ye 50 daw ye 500. Wa ju ye 500 daw ye 5000. Kani toh emkam i ya chah ni. Hynrei kani toh ka jingpynkynmoo ka yong nga da ni. Hynrei em i ka full confidence ya ka chnong ka maya ka yong i. Tharai ym buh phi. Ha Oskiat em kattu katni ki waheh u da tip i ko mem ri mem lang da wi. Hani ka election daw wan. Itu waroh toh, ymtoh kiwa leh, iwa leh, wa mi u leh kamwa kwah ki pli ka daw. Pan ma bi kitu ki waheh u yoh di. Sñiawthooh i bor i kli chi ko sñiawsih. Wa u tem em di, wa u tem em di u na. Kam ko yow pan ma bi phi. I u bakla, ymtoh ki u bakla. Sñiawthooh heipor wa tbian san tylli ki snem, katwon wi u pynbiang pyntoh. Tæ lamman u ya chah, daw man i kam ki sing u phet chibet chitu, chibet chitu, ha u kut man ka toh, ka jingduh nong ka chnong ka yong phi.